Sebagian tamu-tamu kali ibu-ibu nu sambil linjih mangga urang di lajengkeun kangge acara hiburan. Bari sok sanaos sebagian ti para pamangku hajat can katingal kempal nanging intina wayahna nu aya heula di tempat hiburan pangitunya. Gampil pamitos kempal mah pangahinten acara hiburan lagu-lagu nu sanesna urang diatur. Sae mangga wayana kangge Tilu Besar Lugay Jaya sauyunan ngawitan ti para bapak-bapak kali ibu-ibu teteh-teteh para mamah-mamahna anu kasebat kapayun teh kasebat ge urang hiburan kapayun ieu mah etang-etang taus ngiring binga etang-etang kaul kangge Tilu Besar Ayah Narto mun sakeluargi cik kahaturkeun dina taus lagu wayahna da parantos jantan favorit punya kebiasaan ilhar kang urang dieu ti Lugay Jaya sauyunan ngagaduhan laguna anu ciri khas laguna teh Tanjung Baru naik na teh kana wana versi dangdut hareudang geus dahar hayang madang. Sararengan sepuh-sepuh Tilu Besar bos-bos super air Mama Janok Ayah Haji Wakil Dasir Mama Hajah Cawang Bapak Haji Cawang Atra Penari Menari bos super air dulungan lupa satambai di Tanjung Baru kamera tuh enak euy bawa obat nganterkeun usaha sisi Ayah Narto Mama Narto saya boleh tempat naik para wisata Apana Lukman, Mamana Lukman, Mamaku aja jog-jogan aja di basis Siragang Kota Karawang Ayah jebak, Mama jebak, Adaria, Mama Daria, Mamaku aja tempat tulian bari ninggal pemandangan Bapak uli sasep, Mama uli sasep, Mamaku aja Neng jebak, Mamaku aja terbaker Josi Bapak di Tanjung Baru Ngaitus Asep aduh Mama asep Mamaku aja terbaker di Tanjung Baru ada deolot, Mama ada deolot, Mamaku aja rasa kaeman sor Alia pada mau reggae jahit angin laut Tanjung Baru ombak pusaka sesi Aita Mama Ita RPK Mama Pajar taruh bagus komeng Mama komeng Mama Pajar ikut saya Pasisir Kota Karawang ada Dede Rahman bos muda dulungan ada Dede Rahman Mama Dede Rahman bos muda Pamangku hajat bager asyik Ma Eke Pamangku hajat deui aturan kakayona sayang patok ada motoran bade hajat di Tanjung Baru Ayah Rudiban Mama Rudiban ngait rasa kaheman bos atau pede motor di Tanjung Baru ngait rasa ada deh
oga mama oga pamangku hajat anu bagir kepayunan. Bapak Kadus Komandan Samsuri yang punya pasukan 9. Bapak Kadus, Ibu Kadus Komandan Samsuri anu saya asik angin laut di Tanjung Baru bawa umpan terkasih Bos Kampleng mah Bos Kampleng hadir di basisir Mama Jebrak Kota Karawang Mamanda mewok pemasajan bagur Jogjukan di basisir Kota Karawang Kampleng bagur kepayunan Aulis Kuslan bagi wajar Josilis Ponoan di Tanjung Baru Bapak Kadus Komandan Samsuri Bapak Kadus Pajat kepayunan iya Bapak To di Tanjung Baru rasakan Bapak Cina iya lalakon di namanya Tanjung Baru rasa kahenan di Tanjung Baru Aulis Kuslan pamangku hajat berbager angin laut di Tanjung Baru tepang deui sedang Bapak Kadus Komandan Samsuri awak mah ombak nganterkeun busakeun tempat naik para wisata ini jebak mama jebak mama wajah di basis Kota Karawang atau nolak-alap mama wajah kepayunan kepayunan saya di Tanjung Baru kain kira di Tanjung Baru kain kira sakadede Adaria mama Daria aku aja asep penuh masih penuh kepayun budak di Tanjung Baru polis asep pamangku hajat kepayunan ayaru di mana deh pengorendung garing sar Idar kota Gelomuran Bos komik mama komik Mokar Lumaku diri Bapandang bewok Ayo dagang memandang bewok ya pamangku hajat memandang bewok Mari mimitan Mama Eman ewer Mokar lumaku diri Ayo datang mimitan Pohon donggai Alang liwang matrenan Bekal aku diri Anu mana Mama Dede olot pamangku hajat Bagus kapayun Aturan mama naoba Patang Oleh-oleh Jangan pilih kuku Majalah aja sering pacaran aduh Maeke pamangku hajat mama Jaina Anu bager sar ayah Naruto Ayah Naruto mama Naruto Saya bawin kapayunan Bos Komeng Ngorondung ngoriang Alia pede motor iki jaipu Kelar mandiri jaya pamangku aja asik Bos kampleng mama kampleng deui anu saya nah badai kaul ya ayo dagang mari mimita di buah hajat di buah
hajat Sore Kamarayun, Pemulis Aceh hadir. anu mana Mama Daria, Adaria mangkukan Lala. oleh bos kampleng anu mana Wah keong. anu bager Oh. Banjaran Bandung Mama Asep Beduk ning jebak deui Mama Asep Beduk sayang Mama Dede Olot Mama Eke deui Mama Jatuna sayang Asik. Haredang panas selalu narko panas dan haredang ayam narko haredang Ada daerah bos Rahman bos kampleng muda. saya Ada daerah Rahman bos muda. selalu oleh kesalahan penasaran haredang Asep Beduk Nestapa pasir Asep Beduk Asik, ayo tahor PK, lu aja lu beraja. Lala. Panglari, asik. merasa aneh ada deoloti Asik. pasir mengapa panas haredang ada deoloti apa Bos Osep, tenang hajat Bos Osep Jakarta. Bos Kampeng, Bos Osep Jakarta. mengapa ada deoloti Hai. mengapa ini ada deoloti Bos Osep. haredang bos kampleng panas Asik. selalu Hai. mata bewok saya haredang panas ibu hajat selalu pada bewok panas dan haredang Pandang bebok. Beduk Nestapa di gurun pasir Asik. merana Hai. karena panas sawahnya Bos Kampeng. ada jauh deui bos kampleng Oh, ini. komeng Jodoh. aku merasa aneh bos kampleng deui Kapolres bos kampleng deui Mama hajat Bos Osep. Mama Yunana asa ketuk Bos Osep. coba dengar cerita ini Ya. bos kampleng alias motor bager apa Lukman Asik. haredang panas bos kampleng Asik. selalu ada deolot panas dan haredang apa ada Lukman pandang Asik. haredang panas Asep Beduk Mama Asep Beduk selalu panas dan haredang memandang bewok Mama Fajar di Bos Kampeng. Nestapa Hai. di gurun pasir Asep Beduk Mama Asep Beduk merana karena panas Asep Beduk deui aku pun merasa aneh gurun pasir pengen panas haredang pandang bewok deui haredang panas ada deoloti selalu ibu hajat ibu hajat panas dan haredang Mama Dari sama Eke haredang Mama Asep Beduk sayang
Mama Dede Olot deui. Ahei. Ya, Selalu panas dan redang aulis ku selada deui. Nestapa di gurun pasir pada bewok doyan mager. Ahei. Merana karena panas hawanya. Aku pun mama sebewok merasa aneh. Mama jahit mama Dede Olot anu bager di buat kapleng. Ayun saya aredang panas selalu panas dan aredang mama aredang Mama Dede Olot panas Mama Endang bewok selalu ning Jepang kapayunan Mama Dede Olot Mama Septi iya kapayun Nestapa di gurun pasir pandang bewok memandang bewok di pandang bewok kapayunan. Aku pun Mama Sepedu kapayunan ibu hajat ning Jepang di kapayunan. Coba dengar cerita ini Mama Ulisku selat. Coba di kos kapleng Mama kapleng kapayunan. Kos kapleng minum tuan nyeri kerbakir aredang panas Mama Sepedu selalu panas dan aredang Mama kapleng eder bagel aredang Mama Dede Olot panas selalu ibu hajat panas dan aredang Mama Narto sebul beti Nestapa di gurun pasir memandang bewok merana karena panas hawanya. Aku pun merasa aneh Mama Sepedu deui Mama Sepedu sebagai kapayunan. Mama Sepedu dari Bagir Mama Ulisku Selati Mama Komeng Mama Sepedu deui Mama Sepedu Papa Narato sebol be ini ku telah kembali padamu kasih setelah lama ku tinggal pergi. Oleh sasep lama sudah menanti Mama du kasih penuh rasa rindu di hati. Tiada terkira rindu segala-galanya Mama Dede Olot. Tiada terkira rindu segala-galanya Ayah Narato sebol ben Mama Jepang. Tiada terkira rindu segala-galanya tiada terkira rindu segala-galanya nang iis rindu kayak mau ketika berencana tawa lepas renyah ceria mau ceria pandang deh rindu
gayamu ketika mengasihi memandang, ketika aku merajuk memandang ada rindu gayamu ketika bos ria memandang bagus memandang doi rindu gayamu ketika mengasihi bos ria ketika aku merasa di wow luar biasa.